na kiomuntu. Buya mono sana omurigerere bw'ensoko ase ogochora gusanga amo naintwe rero ase sabari y'omwineri nigo natari gwika ase chinsemo chia Cheblat ase gochikomerana n'omusubati Catherine Isaac oyo onyarete koba gakonyora oborema kare emiaka 14 ntochigusanga amonere erinda anyare koba gagotwerera omogano oye kero kende nabarabe omwinori asore gose obe omwinori asare onye kobwate bokonyi bondo omonchi omurigerere nabo orachikoba gokomokonya Catherine nakibaba mbiore mbiore kegima asante sana so kutwarikani mwao Asante. ninga niyo otebi omurigerere bw'ensoko nagochakana nakigwa kinete gocha marieta awe family yao nabo kabona iga Nibo narengo omwana w'omutang'ani ase family yaito. Ase tato mitakuru Isaac na mama mitakuru kumeri nyaboko kurwari ensemo ya Rubasi. Ingaike emyaka 14 nkogenda esukuru. Ngabota ngachaka koremara okuguru gwokoryo ngotachaiga okuguru na ibube nenende gosoini. Igaika amatukande ngachaka gutara ngagwa ngasinjukuimuka. Eri Catherine utaragenderera gwatebire naye kwarenge omwana omutang'ani ase family yaye barenga mwarenge Etora abamurabana n'abaiseke bane. akera koiboritu na koiboritu no mubuna mwana onde bwenze Naiburi tukinde biya kabisa. muchando onde tuchiti gutoka Muchando ndi narengi na muchando narengi na afingia narengi biya gutara. eri bone kero bokongwa ngete korekana ne kero kwarenge class ya karenga Arengi class 4. Ibono ngachaka kurwara ibo ngairunya gitari chenero. Watayuna chenero nirwasa ya kuruku kisu. Ngairu kisu. Ngatabu buri bwa murire bukuru kuporia. Lakini bone kiyaba bwata marisiti mbake mna na kuriti sindani chio bwana kurubake ya pole na ruare tu ultimate ngambo bikibwari ngasumu birone. eri kwenda general mbagupimite bakarora mboko mukibororo Aba bimete bagante nga ndo kunyara byeyo muire kisu. na kero koiru kisumu aromba gupimite bakarora muchando renga sokoro Bagante inambori yandiete asokuru kwana wukuru. Lakini bona kanande na irute enwech watabita riboria ande nabara bataba mangaonga oyo bono no bururi bwa mawga na bwa murire wa sababu amaristi arekoro kinakurite esindani ri omwana akubitwa kimitingi kianda nakurite bono bona mabwana bugachaka yo ngaba yo bono ngasinugutara bono ngagwari ngasinugutara ikabona emyaka Catherine utaragenderera gwachire mpaka tenweki watebi bwano bono bururi bwa mauga ngetambukiro ki family yawe irete kugendera gukorwari bono baraburi kare tutobite ntuchiti kwenda ande ekatugite tutobite tenweki ebaji nande bakangira nigo chichenero nganira kwenda roki ikiriniki nande kiromuti bono ngasinya gutarapi bono gento bakote bayira ngaira nanga bono bakandira abana bandi bakanda kwenda chukuru nchengeza na koberanga ugatige school katige skuru ikaira bono kare skuru ya rabi nabere umuntu omonene ngunya gukwanande ngunya gukwana abasani nje nato kotegere ready na gukwana n'abasani Marafona abasani bana bagante bono ogenda tandi skuru angi turago korere tegere ubugima bwa bogendere bya bono nkabatega kire skuru nchene gwete nsome ngire skuru. Catherine kanda kuna chako utaragenderera emugano yoni ndagete konyonyora asinjira yogweme kabisa abaibori ba otebiri gwatigire skuru irikara gwatige skuru bono no gendete na mariogo guso gwatige skuru obere nyomba okogenderete kumia
Tingendete na Mario na Kindigans. Bono muna bibi bandete to bono kabana asindire bono gutara. Baro bono nyumba na jitinga bere school woyi. Kero wasinye gutara na kikware gukora ngware gutara nyimbo gusoko guru kwangete na ari kururansi. Maibu bane mbari kunya. Lakini abana babandi baro bumbagende to kwende school. Nje bono na chigo kunyara ku Kindigans. Bono najite bono keneke miaka 37 kara tutrai kagabo ekero kwarenge miaka 14 na bono mugano wetu gatonyoire ngora kware koibore tubiyo gutara kuru mwaka yo mugocho guchamba ke miaka 14 kware gutara wikire miaka 14 kuboroire gwasoire gwasinje gutara na kiae kwa na imbirengera kibya gochete gusina kikoigwete because konya kwana rire gutara bono boroire gwachire gwasinje gutara na kete sana nkakia sana mono yani ngabuna kamwana yakinga nkadea sana nkabu muntu musini ni sana nkabu moke bono nare kwerenge dipaka yani na nisibiche cyane ke kwa kuri to korana ninje naringi sababu naruti kunare ngo monna bono ngabu musini nini na bana bamtu bari kumbuguni naga betu muntu nkadea sana na kia bana bamino bairete bono kero boroire gwachira para buna banga njiti bya para baba to bwanja bya sana bono ugonsi bina bari ugonsi bono no ko bere na bari butwara ukwana bya sana to asangi byange bono bari baba ende school njinati gara school inde ibo bono kanara ibo abaiburi bawo barabuna kibairete nganeyo bono bari baro chinga na asindire kubwena bagantika ibo bacheti ko gushughulika no ni skuru banganga no genda gusene tincheti kwenda skuru ko bisina rualite kurwiri banu bugima kwa bono kurwa bu myake yuko minene gocha na kibwacha giteko bono ngabera isiko bone kabanga bo muntu monenga chakanyo kwana se radio ngo kwana ne radio na jito tegerera ngo gukwana asani bana bagachapa kungwani nkabatali bana munuri yabakande tiri cyane abato biri cyasa matukalonse bone biri cyakara panda tanga bataka kingi tenya de school no mosoninda musona ndi tamba kware ikosi yo gusona ngachaka gusona yana chaka gusona ngasona ngaendele ikosi mbuyana ara panda njibieka school nandi naira na mchunga ngachingamenya nyanjo ngamenya nyanjo ngakore ikosi yane kuri 2014 mpaka 2017 ngenyoroki Catherine ko iboreto ne iboreto ke nyoroge kuri kunyamawa biyo bara ibo basi uyu mwaka ko iboreto bana ne iboreto mwaka tutabu mwaka 1990 nariko iboreto alafu no boroire mwaka kibwa gosweta basante kimbate miaka 14 kumendi trimestry kama ni 2004 stream kwansi hapo ku 2004 gocha mpaka bana naliorwarete bono ngo ngerasa kwarenge ukanya kwa na abasani bane ne myaka irenga goika kwa abasani bono ngena bate miaka 27 ya 37 bono ya lingi 37 Bono Catherine ndigandara kurbana emyaka gwatebire ga 14 baka tutebe nonye emyaka 20 ninki kware gukora nchibono na mete school yani disco yo ntari gukora kindi yose ntina yani nabona aringi yo yani menyete school bato bugimo bubi baka bona yani bugimo butaringi ubujya kinare kwarenge bubi bono komenya school basani bane bakubye school abandi basoke Bible bamba chitu kwira no special school chiri bantu bari bameta no bana mabako genda ana mbachi tukunyira ro aiwe komanya nengo abwato kuganyo ko batebinga no bonta kwende school na ikaito kwende na njiti school sana turuchimna basani bane bane bacha ngabatera kingi tenya de school nende nganda kule kusiyana ngakora imyaka 4 ngakora chikosi bere ya salu ne ya niti uyu mwaka kyo kwanira bonerie kara basani babaso
yalengi 2013 ngachaka 2014 ngakora mpaka 2017 ngore gukwakanira school fees wose ngokwera sani gitori kuri roadblock orio yamo umutangazaji basoma umutangazaji naruri kunga kana chipasina ruto iri nekara kwaberisha bikirere ndi mara kwana na tinsa bikirere mubona no ekanabe rororo nkabera tukomera na n'umumuru yuko kudani tukaiwana nera sana imwanji oba iyo mwanji bana imwaka kyo imumera na nera tukomera eskuru tumera ndi 2015 tukaba kunya kuntadile school para soma na mwezi kumwa mwezi kumwa baga kichaka 2016 yakabye school nchigatika rabana Daniel yakabo kuntadile school ekale yaka 2017 ante vintate nguri situru rajkurangwani ngacha kana te soboti tikuirana on tukanyuma nayo twanyoro mwana mweseke abati myaka 5 uyu mwaka kibana mo kunyomana na Daniel 2019 soba ngarari abo sobere nyabikomu nyamira kero kuigetororo abaiburi baye na kiba ko poketa abaiburi baye na banta baya sana eba maite ande bagampokea bya sana ande bapata masikani ya maya para banta baya ninjini mpata masikani uchi bari ekana ngurwa nonna rwara ngale nyitari ngucha bali ngibantu ngakira balesi banta bapata masikani ya maya uchi asende Kurweri bone nyuma yawe na kera bone kurweri bakomera ntino mwanjo ono ngika bona kare na tuamenyire naruri bono njeti ninga chitokore business ekana ngokora business ngwanda naona lya bantu chianga banyakana tuchinekene satsi wiricha anya kurangiria abantu na kora naoni sianga chianga mutumba bone gaika umwaka uyu iga oyoerete 2020 uyu mwaka oyoerete mutinyu nani gachaka komana nukurwara nkuzungurara customer yandangire ngai nabuka nayunga n'ekitoro kibu ky'osobongowane natabuka sizitibwa nkabonga nabono nabere muri tukangende nyagitari kicheuri ngatabumbu yande ngachangarosa ngaikanga anaika nyumba chitukulia chuma ngachaka kurwara bugukwa ndurume intabwate ukina kwane kono yipe mutina na bono ngasinaki bono ngabera nyagitari tenweki mutinyo mulimo bagante bibirenga likuwa bwate ngabate timete erindire riri kwanya kuroro burero bugo kwenduru una chaka mutinyo nane mwaka erete last year bono ngarwara bubisana ngatia nanu mwana gachandi ku mwana bakakakya bona kenera na gucu mutinyo biro yokane ukabera kuri uwo mutinyo nane ngunya kuira ntari gukora wiki nguira na guci nyagitari tenweki bono ngarwara saa yari kungakanira bona kereka mutinyo kane ngatego bono tiani tomu nyagitari ya kwende retail nchigupimo bongo ndorungiye kogera umutu nchigupimo umutu ngiye kogera ngunya gukwa ntaka kuri bono ngiye kogera ngayimuka ngagenda retail bata bashantu anyawaka na sai tiri gukora se kwende yani ngatabi karukash erubisaba chikabu muchanda asende timbati best bono nandi biashara bibiana bono biedi biakele bono ngachikwenda se ulinara kono chianga gangani antebi bono kwarwadi kararwadi egento ngirana ngeti kubura kindo chenga kwa machiru kwanera chiange chiga umuntu kurige twose ne chiakwa ko kana ikonyora ntararwadi nacha gitoko kokare kwende nacha gitoko no byumuntu
kenanyora chibasa gucha guri chiana ngakyo kwenda kwagura abona bichine runtaito omurigerere kakera ngwenda nagura ngutuma cyanga natebe namba ngorete cyanga cyabana ugutuma chibesa nalete bono konyora kwarete kurwara ri umuntu akoterete ku Nairobi ogutumira umuntu Nairobi ogutumira umuntu arete igari yarete kere kuretera abandi yandete oneke naikabona nare kona ria abandi uruchi na chakirira nande no murama ngai kware kona ria chibira tasi na toko ni district mata alicho onekere yika kina kurire bona nchiti gambe buya bono nande ngamanya guchaku buruiru bunde uruchi bono ngaoni chianga chiri bono na chakirire nde kuna chakirire cyane nare kona ria abandi ngama guchaka kurwara ubururu kuna nde bono ngano na chakindikira umuchando munini naone ndichange iki nakurire bono ono nonde nyumba ya mnandiga na mundu usiya timbu atiani kende yonse abo menyete no mugakone nere na bwato barama tari ekara kwandi parwa tabi au kwanda ngo kwaigasi ya mugundo ngo kwaigasi oburugere bituma oburugere kenyambia abantu kwa ugasi ono tuira na uchi nanti naenda kubogi mutinga kwana biche ande bono raru bono kurwadu kwana kuri mutinyukane nduchi tinanya kurwa tukwanya gukundu tinanya kurwa nanya kurwa kuri mutinyukane acha gitutumia mariho y'kibusi nanya kurwa mariho y'kibusigo ni umuntu kwanyota ko umuntu nanyota aransa baganteri muchiko mndaka mureta arateba omurwa andwali usinimbi anasa kwa mariho y'kibusi nguru wete kuri mutinyukane paka bona yambi yandi byasaba bibana bona byarete iyo kubera nabasumbugite amaisha atari maya Catherine bono kero kendo murigereri nabakumetinga nakyo kunyara ko kwa runyomba waikanonye nechiro nakyo kero rit kuria nakyo kuri chaka ku nyomba kuria nango buka saa 11 cia mambi yes nabo kunyara wesi babweka wesi njo muga kono ngo support yari na ikakurugitanda nara risakaransa yes onkonya nabeki wili chayoro nagenda mbake yonsuguma mbake isi kana ikirisi akitindi kuri kindi byonse kwanda konga pepi none nanyara ko nona machi tindi kunyitukero amachara chikonsumba ngo banchara igo tindi kuri kindi gasukuru mambi baka naira na nyumba mara nditi kuri motari kuri kende ngori kende nchara tiri kuri ni nditi bono na bonde yo sababu ondita yora nyara kondusi wili chayoro yakwiro chwe konya nono wako bono ko benchara ngo benchara yo bono watebire nga kurwa kaoneti stoki tubwati bese turi kwenda chiro mugako nere bwato bakongwekera kwenda kuri none kibarwa korera omonto nakibono momenyete nyombe yakato kwenda nyombe kwanza ngwakana muri nyombe ne kanisa twakanira nero yatokonyete sana nyota rero yatokonyete mate nero ndamba tokonyete abandala yabatokonyete ndire ngai kanisa kiwoche ngone ni central SDA nero twakanira nyombe ara sanse mali nyomba atete batwakanira nyomba ndagera nabatokwenda yani tukuragera dimoyo muna tokwenda twanyala litoke twaleta muna para kumamicha twanyala litoke uspa tunde na tabito litoke tuyike atwali litoke tuyike tuli muna sapa bana no mwana na ngoko mabanga umwana ni mtoto kumubanga je no mugako na to kumubanga ngosoma ndire ali bakurukanga bibi wani bona ya bibi tu chile bibi tu alafu muntu narubuye kanisa narumubete skulu ya academy akazitetea amasomo ya academy yaye ara muntu tulinde tokonyora chinguru torana kitokora mwaendele tosoma Biamono sana biamono kigima omoncho murigereria ngaitenga no gende tukunya gwesemia usenga kwanyorire kende kurwa somuswati okatren
nyara kubaga gutwera buna igore tubuya gwikanya tukabaga kwenda skuru alafu akaraike miaka 14 kuguruka ngaka bagukurwara ukukwa mwirire to mweri etanyara gutara ututachira mango tutebiribwe guno mugakwenera bwatobokomo no kwegena kwanenga no gendete gweseme na kwimanya kurwa somo inuri bwerit kuria rero yoranga abakugenda gutonyora gwitira ensemo yo mutandao Facebook tonyora buna Ensoko TV na boigo kira mutandao bwekerero Twitter Instagram na boigo na bagutonyora buna Ensoko TV tokando mutimo koma kego tukwirana togendere kumanya umurubiri somo inuri bwerit kuria rero naki ugendete gutwira kwenya tora mange mwekero twarure ase omutimo Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi iyo ndi tarumbeta ya pili ekinege chule ya gatatu wewe oyo kobwibule kiderebe sakogwa ebako boria kajo mongino yego kuana korwa Ensoko TV oboroso bw'umugusi Ensoko TV oboroso bw'umugusi yani karibu kobegete TV yao nyomba igokorigereria kende gyosi getayo yani mokuna nonye ne irio erigerere tigoro yani mbari kobwa mbabwa atimanga na gwanchereria mbabwa atimanga na ariyo kobiza gose yogo kenga ni yo komenterania ebago soki kerikerororo Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi Bia mono sana omurigirire bwensoka sogochora gotengera omurubiri bw'omwinuri bwerit kuria rero kero nakumanya buritang'anyinga nigo turasichinsemo chache bilat astomirane noyo minto Catherine na boigo amono mwanchi oye Dan unanyare ko bagagoteba nga omwanchi tekerari nge skuru ekerari gosoma na musubati umwabere ekerari gucha kora musubati umwabakaranga oyegana ro gwanete kondugira obokima akanyara ko bagakumwanja nonye kabwate obokong'ubwa anyate ko bagakonyorekera agendrete n'obugima lakini Daniel nera akanyara ko bagakomora ng'oyo nero very beautiful umurige bwensoko no kwegena kwanenga omugano bwerit kuria rero nonyoruche ng'an astore nyumba ase Catherine anyare ko bagagotwera ng'ano ne nyumba iga astuikaransi ego bakunyara ko babagokonywa ne kanisa no kwegena kwanenga eketogendete kunyakwerera omugano uyo bwerit kuria rero kero kende ng'ano chikukunwa asense moyende onyare ko bagukubainora kurwa asibare mbuya mono kigima ekero ngokwariga naenda sense mo ya kabiro mwancho murigereria tonyako batukumirana ne family yege bwato bwanjani bogokumya kaite ngwese kurigereria abantu aba babirega na wanapendeza abantu baumiranite baganjana bunondo bwenzi Dan nakibono mbuyamono naende mbuyamono asoko twanjira kobera nyumba mwao kware ko bumukali na kware ko buri umungina ngambagene kiaba lakini nenda abageni mbanjire wa ukaribisa ntwite kukaribisa abageni egento ngere Catherine yakwana ekero twari kunyogokwana nere oteba nga abare gosoma na musubati umino kware kwenda kwara musubati umino on the process yokora musubati umino kamorora inakikora kwa moroche na kikwa irerete getambukire kigo senki kyakogogete gocha musubati nje kerenge regiche te goche si asare karana una baisaine ko ba amona inje ekogara uyu bwato kuguru nuyo le malete uyu bwata mauna bara basa kumnyoka ense yonsi uyu tabwate kugona nabo tole komo abongo musugurikera akirege kumubona kumprofite kende keriaragani neki sabari ya bano yabeire kurumumira gocha mpaka bano mubwato mwana sabari yara nabo dogana to kwensu materingi ya nabere katikati rende bona tukuna gusumo bugima ngora nabo chinse china butukuremeru nabo
tuiga tware imi no enchara ya turi nabo tunyorete ke nabo turabasa kurara nchara yogera kindi nkiyo twanyorire mbaburi kwanya mwanya kurara nchara no watena murabasa kurara nchara mwanya kurara nchara njara nango chatore twara yogera gento gite yobono tukunyara tukunyara gusaba rioka ekogera kubuke origie utanyoreti nabo tukurara igo Daniel gentonkere murigerere bwensoko kero kenda no tire nande kurwasore no twarro mugano wa na kigwa kinete gocha wikabono usabo kongu nono bokongu bwa maiso kero kurige na umuntu akoranga erisondi bwate michando no tukunira kego umuntu manyanga na kikwanyare tugukina gocha nje ubugima bwane mbwarenge buya asinge njo iki challenge stogweta nechi nyinge asobugimo nje ina ubugima una nachagete kurwara n'umuyibori na chagete kumwerera ishita nere lyatogeta sa maisane ndirikora kaweta unabandi kandi yo mwana tukumya challenges isi affected inada kuchikuligi chingo ngobegeta magongo ikinawe gakoraki ya kwara kinawe karagi ya kwara bono bakuno obuchagirete enkenke gacha amaiso igone myakire kwara ngusene tinyerenga njeri nabwate almost nabwate myaka 10 nguchikwande narenga omoke sana omoke narenge myaka 10 challenge enkenge yatagete umuti mbwate ikena wundi gya kwarete wate narenga omwana omoke nabwate na myaka 3 ekero gya kwarete nari shida yangete ya maiso gosega na ndibwa chagete urwere no ga wo chagete myaka 3 alafu kagendere kuna kugenda bono mbachite senje nabo batare kwenyara mbachite kubwatekani kunsugulikira sa maiso nkasumbuka yo ngaikimyaka ene nkaende school bone school kare nkwande school bono ngosumbuka no nyokorora no nyokurigerie asamari ko sabari gete Blackford yoro nabongo challenges yeko affected na ro singisaranste na ndapaka se Blackboard na chakurigereri na chakokobia na rigeri Blackboard na copy kwanda gwate na kwarigereri nenda na rigeri na copy kiremu na ikire myaka na ikire na somire igo nkasoma igake kimpate ngaika kirasi 3 neka kirasi 3 bono buriro bukamenta bwa menta mwiburi onenda akateba bona kingo korongo gokonya ori ntona okonya tiankwire nyagitari no nyeritain osibi kwa maiso osinobe burungi kirena ayiro ngirororo nkenda ngasibi kwa maiso kana sibi kwa maiso nkachakora kawe birore nkororera nkarora amatuku almost mutinyo yomo mutinyo yomo yuno amaise ebirore bigateka una tukucha tuisaranza tukumigirana bigateka bono chibesa chikabura iri school indi kirasi 3 birore byale ko buri musti byale ko ni usine chiri bwisano byale ko ni ekerore kireke nene byokorora igi kumusamali kaba manene bono challenges yege bono birore bikambura bono ngateba bono ingingokora nkasomera bokongu buyiga kalemereri nkasomera ngaika kirasi sanemo kirasi sana mucho kora matemo kwenda kirasi 7 yango tena kirasi 7 mucho kora matemo nanje bono nga affected uburure bukambwa tabundi borobyo bunandi tuje wana indete tege tabu ko somande assignment ko iru assignment ku school ocho gokora
kere ngokora assignment yane ngakora assignment ngakura ngabeka amache ngakapaki amache amache ngocha necho bango chana nde school naro yokuni hai abantu abagotara gutuka baroki mbache tikunturubani Dan karato beka buyan baroki na kibacha guturubani ngosoma nakoda wasoma nakoda assignment kena assignment nakurire nalimi gwete nakiyo murangu embe nga yarukuru murangu kesiegete musundu kambwata karu musunde isini ubara mbwale ngena na atongite ku etaye na ogati ikalima karu musunde bona kana no musunde isiori kangira tinye manyeti bakandusi nyomba akao bakanda bakantali abayiboli mbakoletiki mbayiye bale uzine skimu bale skimu ga chebirate kuligi chibesa inkwandele bagontubira nandire school abana naboga 40 nte beka na alengenga ono ishide yo kambwata nkaruwara uriro itinye manyeti sisi amatuka alenga ka atatu bayiboli batamanyiti Dan tugandara kuboliri boli gabo watebire ngoko ibwete nga negesunto kaigwisiorori tukwemanya barogi bagakwira gutari ba akara gwatara nkwa manyete nga bagutariri bagakwira ni gose naki ebachete bagantari mpangi na niti bagagutika bagantiga emiti igitutu kyarengeine bagantigo abantu ngweta baro umwana oyo nakyaraire ensaiga onuyu nyarebe matukale nkayari atatu ndari kuri ndagera tuyo ndete yo kondozi nje nare gwetegemea korosi ndagera nari nari meteme uru sana amatuka atatu ndi mbure ubuya amatuka yo atatu imburati tetuetie amatuka ayo ngacandika igisi amatuka yo atatu akaera isime kamanya gwakirwa bayiburi gochaga bakamenya gocha abantu bano bagite bagakonyora bagakira bayiburi banisi imukirete esi umwano usire gukunjuma morore bayiburi kibakuminyoka bagacha ira baikaga bagaika umuchi bakatenga yare nanu sana imende ngikiamore to urusana agai ntumanyiti ono iba abebure bagai bakarosa bakamnya gitari kibesa bakamnya gitari chikaero eribona kara kwanda nyagitari na kyabanya gitari baragota iguse ningi ba koreterende nyagitari abachete nyagitari bago pimo buruire na mburuire kimbwate bumise tyo mobere buruire bagote abanyagitari buruire mburi korrekana buruire mboyo utabwati buruire ono abanyagitari bakakana bagote bandunto konyara mangana yewe kara buruire mboyo to kurwali buruire mboyo tindi okwana timbwati maiso sina alenge nige tutuimo bokendo balenga ngairu nyagitari ga bakate burire mbuye muire guchisiko ga muwe ka somo basubira oteromo ba umubaso usinabe usigose natwara chingo imoke timogeti ngaye kasinya ono ngakoraki bakandana nande bano bakagenda bakayeto aba pasta bakatagunsabira kunyagitari sinale guchi munyagitari pasta akatagansabira kunyagitari usikure kanisa pasta abako bichi kanisa nale guchi pagacha bagansabira bagansa bagakora amasabo ikababusa pono ichirani ndigache ikasindikiza abayiburi bandeka matena umwana uyo ngiro ya atarire botuko nakoragwa motareti umunyoki nonyo guchisa abasasiroti asaberu usena momokonye ini chirani bone chirani kare yagote biko nabo iburi bata yabona tuteme bono
bakachanyire bagatana ki ugonte tumuri nyagitari igabone katoliki gabwa saberu gaikana gita baka nkamno ki nyansionga keneka nyansionga gabu musasiroti uyu ndaga akansabira tiransabira akora amasabo akateyo umuyuri kandi akamoteyo umwana uyu ari guca gukora atigareti asiri tukeri muriyoka ari guku tukeri ryari kwera rero ryamambi tari tokobo saine tari uchikobo akatebona akansabira akanga machenganyu keranga machenganyu akansamburira buye kuruko boko yakansamburira amatoka arenga atatu ali ng'ombe ali amanene ngachakura muki kanyenjala yawe ukora kwenye tinale kuragira ndagira nonga indagira ukonga na nyimitega na gochuwata kwenye kwabere musyo barimo iyo kwenye bate tuguntantani bankoliye barimo aba gutarete no kwa mate inale go inimba ni nale go bakakira lakinji timbaruti nale ko bakakira timbaruti sama isane bia mono pole sana Dani asa yu kwanya kuba gugwitira egento nkire Catherine yakwana kuba turairana naende bona sense mende egento nkire Catherine ataba kubatikana no mama mete nyumba igoteba nga ibibaruo gukora kero kende nabo kugenda kurigie konda muntu magotebi nga onda kuburugere kinyambi tugore bituma karangere sango mugano na kibugima bwa beire kubwatikana na okotarura kwa obuya yamate na kikwirira ubugima bwao yamate ero bone ero naki abone kimwanyomanire ibone inusugumo ubugima bwino yakogera ntu kunyara kubabwale kusanga bonsi bone nu abantu abanitsugurikere tugache tauni igaiga bono nabongo soka ikinda nyore pati nyore gazi no yo kulema gusimuntante moroseri no chombe no isike chombe na chibeke no nya matoke na yani na morabyo robako into bike ntanyoleti na botoko ba lakini nyore ekasi endingo kora narengere go kokonyore gasinde yonsi nonye yugutali chisabuni echichiomo lakini bono singenju yubulimi runtiri kunyara kurambari guiko igo kwari konyore besa nabo kwari guchaka igiasara nabo konyore besa nabo na utaga nonye biasara bike byukugura esabuni bintu binyagutaliga nonye bitamba gende kekya nyumba ke nonya amavuta yo kweyaka nabona atware kerenge lakini bona singinju tukusturago twanyore ndagira indi ntokonyora nende nanje mungino nanje nkarorende twanyomanire nabwate kosi nabwate certificate chonse tabwate masini yako sunina no eso tanyore nonye masini yo gosona chiswenda chioka na byego to support yako gara echanga mote to bwate nyinge tundubwate injiri ndi turabona na masini yo erato konya gusona chiswenda kiji sukuru no timatiri ngona amete gusona kati no mate gusona ba mete gusona ngusona 13 mesona 13 kiti swanda ana nyanyore chibusona chingusona nani bitamba ngusona sana bitamba ngusona sana ngani tamba na ngusona no bona yan nisunto bitamba bako tentapati chibusingusona nore na ngusona bitamba na usiti chikweni scarf ngusona ndi scarf kentongi yonta yokora tano kuleme amasono neriyo kabukatali ugutacha machine machine njengo koraga sindira uragura totabe machine iriyo gusona cyanga no nyare yiga yatira riniri ba yatira ni arongo nyara sana no nyare gutacha edi yatira ni edi ya iyo gusona cyanga cyararani edi komino nere ngari gutumia nero komino gutumia steam tali chons chigo tachuma etembio mutegereria menya kero kende na bara
nabaragani gokoraki nabaragani gogokonya omonyambo konyi kia kurusi ng'incho komino twateba turi kunyara gutara igo aise kugania gogokonya na aise nchiroro chia bantu buno inu chukuminu lakini gusona chianga buya usuna ukuna chianga alafu ensemo ga gukumina korengani gitamba turi gutacha kenengi saa sita ibiri cha iguru au kunyibigita mesa iguru estima bono kwachaka kumina estima gegusuna turi gutumia amaguru biamono nani dani gingana nere ngendo kena macha kwe ko bona inywire kurwa maisa ibona kurwa bo monto monene kwanya kuira kwanya kwana nyagitari urigererwa nche nanyore besa nsinini nasobete konya ntaramoreta kumunyoma kagenda retain bagantebia yabone gintu gyukore konya ibirori byura onyore ibirori ibi asogosomera amariko sinebuku byuka lakini tajokobeka continuous byuko affected monande kuchini igo murigerere ise gogokonya uri uragokonya ibirori bado nabokorora bya ebirori nabyo gonkona yakogera enasibeti kwa maiso nkaraba ucha obware nkore nkaye unkapimerwa birore mbiro bikoni bikuguru kiri guisano epeye mere ne box mbiamono Catherine ebitamba nebi nawe gusona ebitamba bine gusona nabo gusona bunebi guisa konyora nabo gusona ebitamba kabisa tuchanje nyomba chusi na chichi kuchi wasonera Murigeri noruchenga omusubati ogotema obuzimakano nabye byagusona oise konyora chusi anyora imashini yogusona nabaguchanje ebiro nebire bindo gusubasona nene yanga ntange bitora rusi tumakorora ebibinde ndoburukana pole Viene yanga chiabana mabona mwibu muligererio nyakubwate korengete konyara nono omwana nabugo promote Catherine yagorose chianga chingia kigimo shigango sonera abana chianga igo none chikobi ngusonore ndoche chine chikobi ngusonore ngusona chikobi chiabana abana ine ponji yega yokobeka ponji umwana moke nyaruka nyaruka chine chikobi abana bakubeka kala kienda ndoche gasi baba okora ningia kigima chine chiponji chiabana ngono bunega ile ngogo chikwone akala 350 iyo mwana nabondo chini mwana biamono biamono kigimo omurigere nuruchenga omusubati omusubati nonye kabwata oborema no musubati ogweto masana despite the challenges yabwata otebirenga aise konyora omonto anyara kobaga kumusira numugako yake bekiri buyiga anyora omonto bogose banyora omusamari omuya abasire omugako ye nabwate mechando ya maiso aise konyora omusamari omuya anyara kobaga kumoinora amugorere ebirore ebibi abere challenge atanyara kobaga gwa afford boise komugorera ebirore nabara anyara kobaga gosoma naende okorora kwae kobe okuya naboigo otebirenga aise konyora ebese nere gaige gwa tobokongo aise konyora ebese nabakongea korosi none chisabuni utaria n'umuntu ogwetoma kabisa mbarare tinga achigusabirira batebera bumba bwate chinguru despite the challenge ngamba bwate ombamenyete no borema n'abantu bagwetoma kigima igo omurigerera we omoinori werit kuri rero no gusaba kwanenga no chikoba wo kuinora aba babere kwarorere amazingira babwata senyombe umusubati yo twerese ubugima bwaye gocha buna anyare takobaga kuiburu gwikabona igabuna sare nakorete kosi yo gusona twerese bya aise konyora emashini yo gusona chisweta none chieskuru aise konyora emashini nerororo y'abantu bari bamete no borema yo gusona chianga eyibwate kwerende egento kuminense moiga igo nabakunyara kobaga gusona no etabwati magura gutacha lakini aise konyora emashini yo kumina nabagusona use ya knitting yo gusona chikobi chisweta ara urabe oyu bwoko bwokya mono nabo igo urabo ibo musada omonene gocha ase family no kwigena kwanenga omoino rweri tukoria rero kwanyorere kende omoncho murigereria ekero bononde no kwigena nga ekero nangete gokonya aba babere Catherine murigereria boe onsoko na rororo okumetie goso otagete gokonya omugano yo mokunire aragani kubanyora ni babere na kiara abanyora ndekera atake gotonyora
ndobwate namba yesimu ndobwate simu kurama isi namba yesimu enamba naye mumo gutumeka gose kiro muntu abwate yawe namba naye mutu gutumia sawa nabo kwena ni namba isi nje bono naenda bokonyo bora besaidi bo buyaka be bora bera isi ndoche namba naye mumo bwate igekero murigereria Catherine bange namba yawo babe yibaraga ni gutume besa akia baminto unango kwanaya akimoto konya motorera mabira asi emichando tubwate andi ndubwate umwana umuke tubukinibono namba yane ire 07 14 23 36 81 irorera 07 14 23 07 14 23 36 81 07 14 asogo chorago tengera omurubiri wo munyiri bweri tukoria rero kerongo usaba ngagendera gutubwatia asichinsemo au chimitandao yetu gotonyora buna Ensoko TV aso munyiri bweri tukoria rero ndo guchibitwara ringana rimwa mugoseringana rimwa muri tukoria rero tugusaba aso moyo bwa wanje gose buna gwakune koranje konye family nigo ekurigereti onyareko bagukuru bokonye koigure banyareko bakwerera emechando abagwetera nyoranga abana abantu babere bonsi bamenyete no bolema kiria gekora abakonye nigo kirabe kyobokonye bonene gochase bare wekachinga kichinde rituko ne chinsa bone chiarero gendera kurigereria Ensoko TV erietariane Linet Nyambane.